desem kilər, şunday festival bulunlar, men bek şadmın. Çünki men birinci tapqır oynaganda Şevkat abi men güzellik kelib oynayana başladım teatrda. Şevkat abi o vaqtda әлі 50 de bulmagan, әлі başla oynagan. Biz ona sıklanaydık, qaraydık. O Şevkat abi bizning birden bir artistimiz. Men ana korkmuşa giyiniydi ve ettirdim. Bizde eskiler, talantlı artistler bek көп. Men әлі бүгінгі күнде қызғанышқа қаршы әлдірмешіні ойнаушы актерны көремін. Бізде бар еді Тұқа Толин Рамил, баяғы және шондай мен жылғыр жігіт, мен аны көрейдім. Міне қазір бізге әлі әлмендеріні қояр үшін бізге көп вақыт керек. Çünkü her bir tamашaşı Şevkat abini көреші. Şuna göre мен Trabzon'da elbette bir artistni көрем, ол İskender Hayrolin. Өзінің yılgırlığı, өзінің обаяниясы bilen, elbette ол hazır kütübleri ama bir 10 yıl mı, 9 yıl mı, elbette men onu elmenlerine көрем, o belki onu şundan da oynar deyip ışanam.